Muntina, u le nao, gol le pai, teng le Pakai, lenggam a tohkhompi ho. Pathen thu a kiloikhom theina phat imu kit jal un Pathen ithangvah un ahi. Tahsan cha hinkho a idel diu, chantei igot diu, dinmun thupi tah Christa jal a jona. Paul in Rome mite henga ana sei banga chu, gal jou sanga gal jou jo, more than conquerors, ana ti hinkho i Bible a mi li kahin ladoh in, hiche chu ijilkhom diu kadei in, ithupi u ahile, Satan jeng in jong alona jeh ahet lou ho, ti ahi. Sangval nasa am, hiche chu idel diu ahi. Chan jong ichan thei u ahi. Ajeh chu eima lama hatna imacha neilou kihi jongle, Christa jal a, Lhagao Theng hatna eipepa jal a, hiche jona chu ichan thei u ahi jeh in, gal jou sanga gal jou jo, more than conquerors, ti hi jona chom chom i Bible a um ho, hiche chu tamlou chakhat tunia hi kahin seigot in, amasapen in khanglui lai mi Job ana kitipa. Khanglui mi mong mong ahi ama hi. Ahinla, tuni ama a kona ijil diu hi ive nau ahile, lhagao hinkho kiti hi akhang akhang a gal jona min ana chan u ahin. Amaho khang a amahon gal ana jou un, eiho khang a eihon igal u ijou ngai ding ahin. Imelmapau Satan kiti hin tahsan chate eidou hi chu ngatange ti imacha aumpon. Akhon ni geiya phat amu jousea hi tahsan chate eidou, eidou ahin. Ana gal jou ho chu koi hiuvem itile amaho khang cheh a ana maito penpen u ana jou ho chu ahiuvin. Job hi amasapen in gave u hitin. Job bung 1-na chang 21, 22 ho chu isim a ahile, hiti hin akimun ahi. Hiche chu ipi thu toh hung kijom ham ti chu tahsan chate jousen ihet cheh u ahi. Achunglam chu sim leu chun, ken hiche hi thangkouna gimnei tah katin, thangkouna gimnei tah, tengle thangkouna lungdon umtah ahin. Hiche chu ipi ham itile, nikhat thu ahin, anei jouse abeiyin, anei jat chu abul lama imu u ahin. Kelngoi 7000 aneiyin, sangongsau 3000 aneiyin, bongchal loukai thei cheh 500 anei akitin. Bible dangdang ive na ahile, loukai thei cheh to 500 ti chu 500 yoke of oxen akitin. Tengle sanganpi jong 500 atin ahi. Chapa sagi aneiyin, chanu thum aneiyin ahi. Hicheho sese chu nikhat thil in, nikhat thu in, abonin akichai in ahi. Achate jong khatcha ahing pouvin ahi. Hiche thu chu akoma report aban, aban, aban in ahung lhungin, a last a chun, hicheng se ajah a chun, Job hi memhina chun athoh lel mama jeng ti vang chu imu uvin ahi. A response hi ve leu chun, adingdoh in aponsil achol chu abot tel jengin, alujang sam akivochai in, tol a akijam jengin, Pathen a atao tai, atin ahi. Tunia Job galjona thupi chu ipi ham, agaljona thuguh chu ipi ham iti ahile, Pathen a atao ngal jengin ahi. Ajeh ataona hi complain jong ahipon, ataona thucheng abonchan kihelou jeng jongle complain vang chu ahipon, nona thu jong ahipon, ahilouleh lungnop mona thu jong hilou ding ahi ti hi akihetna baitah chu a response a hin akimun ahi. Hiche hin Job chun aseiyin, kanu oi sunga anaobua kona kasagoh keuva hung pengdoh kahin, kasagoh keuva kakile kit ding ahi. Hiche chu ngeisa lou koimacha umpouvin ahi. Angei joh cheh aban hung kit nalai in, Pakai in eipe ahin, Pakai in akilah kit tai. Eiho gam jenga jong hin, hitobanga respond thei hi testimony khat khat vang chu akimu tan ahi. Tuni hin, Satan in ivangsetnau hi mangcha a, Pathen toh hitia hi eipuikhen got, Pathen toh hitia hi eikaikhen got, Pathen hi kisamse hen lang, Pathen chunga hin kilunghang hen lang, Pathen chunga hin kinoh hen lang, tengle Pathen hi kidalha jeng le, ti hi, hiche chu Satan thiltup ahi. Mi tamtah jong ana jouvin ahi. Mi loikhat chun Pathen jong aumpoi ti chan geiya lunggel jong ana nei um un ahi. Ahivang gal jou ho chun hiche chu ati ngai pouvin ahi. Job chun hitia hi ana sei chu, Pakai in eipeh ahin, Pakai in akilah kit ahitai. Amasapen a inei jouse hi Pakai eipeh ahi ti hi recognize ibol u chu aphan ahi. Job in imacha lungsah in anei lou hel in, hiche chu recognize abol in, hiche chu ahechen in ahi. Kanei jouse hi abonchan, kachate jeng jong abonchan, Pakai eipeh ahi, atin ahi. Ama a keu hisah le, anei nikhat thu amang hi thoh jou lou ding ahi. Ahivang Job in thil khat hechen aumin, ijakai hi Pakai a kona kamu ahi, ati jeh in, Job in hichea hin galjona chu ana nei in ahi. Tuni hin mihemte Satan in eidouna khat hiche hi ahin. Hinkho vangsetna in thoh tengle, ahilou hinkho a iti lou dan dan a ichunga thilsoh um tengle, ale ken la Pathen koma katao jingin, Pathen la kasumil pon. Ahile iti dan a hiche ho hi kachunga soh thei ham? Iti dan a hiche ho hi kachunga lhung dinga Pathen aphal ham? Ti ho hi na. Hiche chu mi tampi iboinau ahi. Ahivangin lhagao a hat ho chun, hichea hi Pakai a ga kingai jeng theina anei un. Nidanga Pathen lenggam natohna a tohkhompi, committee member jong kana pankhompi, pao chom ahin, houbung chom ahin, ahivang houbung chom chom pankhomna committee khat a member poimo tah a kana pankhompi ahin. Ka kholjin kah ahin, a insunga kinep lou hel ti chu gel kha jong anei ding ginchat aumpon, thilsoh khat aumin ahi. Achanu neisun, ama ti dan a chun kamu lou jeh a kahol, kahol, amin a jong kakou ngam lou, kangai mama jeng, kangailut mama jeng ahin. Class 8 final exam ahin chai ni chu nilhah in, Hepa, ka lekha simna jong kachol in, kapute kholanga kaga che nom e, atin ahung kithum le, kei bang banga aputen jong angailut u ahi chu kahe in, apute koma ache di chu kalungmonpi in, apha e boi katin, apute chate lekha sima hung um ho toh, che apute kholama chun ache tauvin nilhah lama. Tulai banga phone um lah ahipon, kijahmatna imacha umpoi. Ahin jingkah hin, golhang ni hi motorcycle a ka compound a hung lhailut un, kahet kha lah ahipon, kapotdoh a kaga ve nai le, mi khat pa chun tin ahung seiyin, Hepa, nachanu long kahin po diu ahin, nahet masah pha kasah jeh un, keini hi ahil dinga eisol kahil lhon e, ahin ti chu, ka umna jong kahe tapoi. Kidang kasa mama jengin. Kachanu anilhah masa a, apute kholanga kipah tah che chu, along hin kapoi jeng kiti chu, ipi thu hitam, ti chu kalungdong mama in. Ahile, hitin eihil un, aloi ho chapang ngen cha kisil a ache uva ahile, ama hi vadung a chun aga lhalut tan. Aloi ho jong ama tobang ngen cha ahuhhing thei ding umlou jeh u chun, in langa thangkou ahung kikah u chun ama chu ana thi man tan, hitia chun along chu hitia hi twi lah a kon kiladoh mai ati, ati chu. Kei chu achanu kivui ni a jong chu umlou kahin, mun dang kache kah ahin. Ana loi phat a ijeh a chu, phat ong kanei phat phat chun ajing athai chun kaga chen ahile, hitin eihil in ahi. Mi tamtah in question khat kibang eidoh u chu, nahethem thei nam, nachanu hitia aumlou jeng hi, nathoh them hinam, nasan them hinam, ti question eidong un ahi. Kadonbutna chu ahi. Poh them thei ding ti jong, san them thei ding ti jong, aphat jong akilhing naipoi. Ahinla thil khat kahet chen sa vang aume. Chuchu ipi ham itile, kachunga thilsoh tapou hi Pathen in kasetna dinga alhunsa hi aum ji pon. Atilin phalou lheh ji jongle, achailang le aphatna ahung um kahet thotho in. Hichun tua kachanun, hibanga kakouchim lou, ka-it mama jeng hijongle, tua hi eidalha jeng thei ding, Pathen in pha asah hi. Pathen in kasetna ding abol vang hiponte ti vang katahsan e, ati chu. Kipapi jong umin, ngaisan jong umin ahi. Hiche ho hi chu Satan in alona jeh hiponte kati chu na. Veta, alhase lou ahipouve, athohna lou ahipouve, apona lou ahipouve, ahivanga hiche jouse khel lama a Pathen u min akihet chen tah jeh un chun, hitobanga chun pothemna anei un ahi. Hichepa sei chu ngaito jing u hitin. Kachunga thilsoh jouse hi, Pathen in kasetna dinga tuchan a hi alhunsah khatcha um nailou hijeh a chun, kachanu alah jong hi kasetna ding hiponte ti vang chu kasang e, atina ahi. Athupina ahi. Tuni anina kahin seinom chu, loicha thum ho, Shadrach, Meshach, Abednego kiti ho loi. Loicha thum ho hi ahiuvin. Hiche chu Daniel lekhabu, themgao Daniel lekhabu chun amaho thusim chu imu uvin ahi. Bung 3, chang 17 toh 18 hi hin sim inge. Hitia hi neibol diuva ahile, keihon kahou u, ka Pathen u chun kichat umtah meilhum deujeju sunga kon chu eihuhdoh diu ahinai. Vo lengpa, hiche Pathen chun nangma khut a konin eihuhdoh nauvinte. Hichea hin eihuhdoh hih beh jeng u jongle kihethem in lengpa, keihon nangma doi semthu ho kahoupeh lou diu. Hiche sana milim natundoh jong hi chibai kaboh lou hel diu ahi, atiuve. Hichea loicha thum ho chunga thilsoh hile, ahung chom jep kit tan. A Pathen u dalha ding, a Pathen u seilep ding, a Pathen u nungngat ding, hiche dinga chu lhepna ahin. Satan in hiche hi, hiche thum ho chunga ahin thilbol ahin. Hiche Shadrach, Meshach, Abednego te naheuvin ihet cheh uve. Mi gam a galhing mat lah a, golhang fel le phatah a training apeh u le manchah thei ding ahi ti amu jeh uva chu alhendoh u. Hitobang a kilhengdoh golhang ho chu ahiuvin ahi. Ahivangin amaho kipalna ding iti diu ham? Ahilouleh amaho hithei vangle athina diu. Hiche chu Satan in amanchah ho mangin tohgon chu anei tan, Nebuchadnezzar chun milim sangtah lentah khat hi Dura phaigom a chun ahin tungdoh in, hiche phaijol a ahin tundoh hi mi jouse anga bohkhup diu, chibai aboh diu ti ahi. Hiche chu, hiche golhang thum ho hin kul lou hel dinga chu ana kigo ahi. Kangaito ji ahi, hiche mi thum ho hi. Aneo dan dan ga ve leu chun, mi gam a galhing mat, mi thu thu um dinga kikoi ahiuvin ahi. Athu anel pau thupi dan hi ga ngaito te. Nebuchadnezzar, athu anel pau hi leng loupi tah ahin. Ama thu nel a, a anga ding dinga chu, hiche golhang thum ho cha hi aneo val un ahi. Adinmun u aneo dan, anem dan u, imacha ahilou dan u. Hiche chu mi jousen ahet un ahi. Ahile hiche mi thum ho hin, lengpa loupina chu amu nauve, itobanga loupi ham ti jong ahe nauve, tengle anop le that thei ahi ti jong chu ahe nauve. Ahivangin hiche lengpa chunglama ahou Pathen loupi dan chu ahe loi jeh chun, hiche Pathen chun hiche meikong, meilhum, deujeju a kona eihuhhing thei e ti chu atahsan un ahi. Ahin tuni hin, hiche melchih ding ahoi ahoi khat um ahi. Hiche meikong a kon chun eihuhhing thei e ti tahsan hi, tahsanna thupi tah vang ahi. Ahivang hiche sanga thupi jo tahsanna um kit e, hiche chu ipi ham iti le, Eihuhhing lou ta jongle, kun lou ding kahiuve, ti chu. Eihuhhing thei e, meikong a kon eihuhhing thei e, ti tahsan a. Atamjo hon hiche tahsan a jeng chu inei lou diu ahi. Hiche atahsan jou nung u chun, eihuhhing lou ding hita jongle, kakun lou thotho diu ahi ti chu na. Hiche chu ahile chu, thi chan geiya tahsan ngam ding tina ahin. Thi chan geiya kitah tah a, tahsan um tah a, um ding tina ahi nai. Tuni hin, hiche hi eiho gam a jong, i Christian hinkho kipatepna dingin hoi kasa mama jengin, kingaito angai e, sopite ho. Tuni hin, gakun jeng theina, ijat natoh kha a, nakun ji ta am, i gamsung hi atamjo vang chu akun itauvin ahi. Sum masanga ikun tauvin, sum aum poule, bolnom lou inei tapon. Hia chu sum masanga ikun tauvin ahi. Ahinla adang dang thil dang tamtah, hiche chu i sermon masa lai avel avel a seisa jeh chun hiche chu seida inge katin. Hiche chu hetsan koi tin, nang ipi Pathen anga nakun am? Sum Pathen anga nakun ham, papsena Pathen anga nakun ham, ahilouleh ipi anga nakun ham ti na, tuni nakingaito angai nai. Shadrach, Meshach, Abednego te nei uleh, kakun lou diu. Thi ding kahiu jongle, kakun lou diu, atile. Lengpan, asepai ho thu apetan. Meilhum chu ale sagi in, susa tauvin ati nahi. Eiho chun mei hi asat dan kibang cheh am itile, scientist ho seidan, study dan a chun mei hi asat dan hi kibang lou. Asa jo, asa jo cheh, asa jo cheh, asa penpen ti ho hi um sonson. Ale sagi ti ho jong chu um tho di dan ahi chu. Hiche chu ale sagi in susa uvin ati. Asat tah dan dan chu Shadrach, Meshach, Abednego te ho ahin jon uva, hiche meilhum sunga ahin selu lai khun, aseplu te chu hiche meisa chun ahul lih in ahi. Asat dan dan chu thoh jou ding hoi ahipon, abol un athi uve ti chu imu in ahi. Ahivang iti ta, Shadrach, Meshach, Abednego meikong sunga chun nomtah in avale uvin ahi. Hiche keu chu ahipoi, amahon kho asah lou keu ahipoi, amahon imacha asamjang u jeng jong kachon lou, apon u jong themkhat jong mei nam jong nam lou, ipi jeh ham itile, alina khat ahung um in ahi. Hiche chu amu in ahi. Lengpa jong chun, akiseplu chu mi thum hilou a, mi li kamu e, alah uva mi khat vang chu Pathen chapa hi abang e ati chu na. Hiche hi khanglai camp khat a topic dinga eipeh u chu, theme dinga eipeh u chu, Dare to be different ti ahin. Ajat chom ngam tina ahin na. Hichea jong chun hiche hi kalunga hung kilang. Khanglai ho kachouna chu, i Pakai u hi meilhum sunga alina pa ahin. Mi thum nei uleh alina pang intin, mi ni nei uleh athumnan pang intin, mi khat nahile anina pang ding ahi, the fourth man in the furnace kana ti nahi. Tunin kunna ding hi leiset chunga hin hung tam cheh, hung tam cheh ding hile akilom e. I kunna diu hi tam cheh, tam cheh, tam cheh ding ahi. Ahile i kun kun jeng diu ham? Ahile ading jang ding i um lou ding ham? Pathen in meikong lah a eihuhhing thei e, eihuhhing lou ding hita jongle, na Pathen anga kakun lou ding ahi, kiti na. Hiche hi ngaito o. Hiche jong chu Satan jeng in jong alona jeh ahet lou chu ahi kit tan e. Satan jeng in jong i alo chu um ding, mi athi dinga ready u chu la, i alo chu um ding. Hichun thina thei muna galjona kiti um ahi. Thina thei muna galjona. Abang chu Shadrach, Meshach, Abednego banga Pathen ahuhhing aume. Ahivanga New Testament martyrs ho, Paul khang martyrs ho le meikong lah a ijat thi tauva. Ahile hiche meikong lah a thi ho jong chun hiche hi ana sei ngam u hiding ahi. Na meikong lah a chu eihuhhing ding Pathen, eihuhhing lou ding hijongle Jesu kaseilep thei talou diu ahi. Vetang o, Emperor, lengpa Nero anga Christian ijat hitobang chance kipe hitam. Jesu hi nasei le beh tu penpen ahi, nasuhchat ding, tu penpen nangma nache thei ding ahi. Ahivang nasei le nom louva, ama chu katahsan e nati thotho le, tua hi nathi ding atiu le, thi ding ana kilhen a, thi jeng atam atam ahiu. Phat jousea chu Pakai in meilhum lah a kona mi huhhing teitei ding ati ahipoi. Aphat tamjon mi ana phal ahi, athi diu ana phal in, athi diu chu pha asa e. Ajeh chu cheho a kona chu testimony dang khat hung pe kit ding ahin, cheho a kona chu min Pathen loupina hung mu be be kit diu ahi. Chujeh a chun itobanga atahsan nau hat jongle Pathen athi diu pha asa hi chu tamtah ana um e ti chu imu uve, chuchu ajou lam jongle kahin sei nalai ding ahi. Egypt gam a Christian te nasatah a ana suhgenthei u. Kum 3 masang lam chu hita din kagingcha in kana melchih tapon. Thusim khat kana simdoh in ahi. Christian ho sugenthei hon kho khat a hi pasal se amandoh un. Athana ding um mun a chun mipa hita ho chu a inneipite akou un. Golhang nalai ho chu anu akou un. Hita chun athana ding um mun a chun cheho chu ahin kou un ahi. Hichea chu athat ding ho chun hitia hi chance khat apeh nalai u ahi. Athat diu te koma chun, tua hi najiteu, tengle golhang ho, nanuteu kikou ahi. Jesu nasei lep lou diu ahile, nanuteu masang mama a kithat ding nahiuvin. Najiteu masang mama a kithat ding nahiuvin. Hichea chu amahon jong amit tah uva amu uva, nathi nau hoitah a amu diu. Tengle inlang amitlhiu toh ajot diu ahin. Chea chu nalungset lou u ham? Chea chu nanu nalungset na le tun Jesu seilep tan. Naji nalungset na le Jesu seilep inlang, kipah tah in naji toh na inlang che tan. Nanu nalungset le, nanu toh kipah tah in inlang nache theina ding chun, tun Jesu seilep tan, tia hi chance apeh u ahi. Ahivangin khatchan aseilep pouvin. Atha go ho alunghang mama jeng un. Chua chun abanin ahin that tauvin ahi. Chua chu anu ten jong amu, aji ten jong amu. Hichea chu alung u melse tah a kithat chu adalhah uva, anu teu, ahilou le aji teu chu a inlang cheh uva kiche u angai tan ahi. Ahile chela chun thilsoh khat, ajat chom beh khat ahung umin, chua chu ipi ham? Gollhang khat anu chu achapa thi laitah amu jing puma chun, kidang tah in lhagao a jona, galjona loupi tah achangin, achapa long chunga chun chuti lomlom a thohlelna anei pon, ajeh chu Lhagao Theng in lungmonna ahin pen, chujou chun achapa thatpa chu aganai in ahi. Aganai in atuh in, hitia aseipeh chu, kachapa natha chu, natha pettah chu ama ngailu pen, ahuhhingpu angsunga ama kicholdo ahitai. Ven, tuni thil khat kaseipeh ding nahi. Kachapa umna a nang jong nache theina dingin, niseh in nang dingin katao ding ahi, ati nahi. Ataona result chu avainunga akihe kit tapoi. Ataona lolhing ham, lolhing lou ham akihe kit tapoi. Ahivang aman galjona achan chu la na. Galjona achan chu kidang kasa e. Veta, eiho vang chu Christian kahi iti vanga, lhagao a ichan ham khat lunggel nei thei a chu ikigel vangun, eiho lungthim a chu chepa thina chu kitao mai thei chu. Ahiloule, kitao lomlom hijongle, chepa chu athitai kiti le kipah ding chu la. Amanu hi vang chun, chepa hi angailu mama, lhagao min a angailu nei. Chea chun kachapa hi natha jou jou chun, ama chu a Pakai, ama huhhingpu angsunga kicholdo ahitan. Hiche kachapa umna a chu nang jong nache theina dingin, nang dingin kana tao jing ding ahi, ati chun a, galjona chun athupina lomlom e. Hiche ho tobang hi Satan in ipi alo chom ding? Galjou sanga, galjou iti ho chu hiche ho chu hitalou ding ham na. Athumna in, imu jing hon ilungthim asuna jin ahi. Niseh a ithilmu hon ilungthim asuna jin ahi. Thilsoh hoimo tahtah adima asoh jing laiyin, mi phalou hon anop nop a bol thei jing laiyun, nalungthim na ji am? Hiche hi ngaito le chun Habakkuk a chun akimun ahi. Habakkuk khu ivet na hile, hichan thil khat imu chu. Abul lama Habakkuk taona ana ve leu chun, Habakkuk bung 1-na, chang 2 chang 3 ho chu veleu chun, O Pakai, itih chan geiya bah katao ding hiya, nangman donbut louhel a neikoi ding ham? Pumhat jengin thil akibol tai, tina sam jongleng, nangman neihuhhing lou ding ham? Ipi dinga nangin adihlouva thil hijat kibol hi neimusah a, genthei hesoh hijatpi neivetsah jeng ham? Kamasanga manthahna le pumhat jenga thil kibol adimset in, kinahna le kidouna jeng apengdoh doh jenge, ati chu na. Habakkuk khang a hi, hiche ho hi kimu jing chu hi. Ale, ijakai bolthei Pathen in hiche ho chunga imacha bolthei aneilou khat ito hitam? Migilou ten gihlouna thil ho, chonset thil ho abol, abol, abol jeng uva, Pathen miten hiche chu amu uva lungthim natah a avet, avet jeng uva, Pathen koma ijat vei tao jongleu, Pathen in imacha ahin bol go lou hile kilom a, Pathen in cha hi thil gilou bol ho, thilse bol ho chu chamlhat tah a alha jeng a tah chu adei dei abol bol jeng thei um tiu na. Hiche hi Habakkuk lungdong ahi. Habakkuk hi athusim tamtah jong akijapoi, akihepoi, Bible jong record tamtah akimupoi. Ahivangin ama khang jong hi hitobang khang chu ahi. Tulai jong ive le chun, lhagao a namit naten nahile napona ding tam ve ta. Gamsung kivaihom dan ho, thil umchan ho ijakai, thunei jouse ten athuneinau akale langa aman uva, amaho a ding bou ngaitona a, mi genthei le khosung mite le amipite a ding ngaito talouva, aman amu pou le, aman aneh pou le, aman anei pou le tia alakhom thei jat le lakhom a, miho hahsatna jong vetalou, thunei vaihom ijat um a. Haosa lah a jong hiche ho hi um le kilom e. Nikhat kagolpa khat, mi ni kahiuvin, haosa camp khat a speaker eikouvin, ahivang ken program dang kaneisa jeh chu kache thei pon. Kagolpa khat chu ache e. Ahung lhun a chun ipi nahin sei nam haosate koma kati le, speaker kagolpa chun hitia asei e. Adang tamtah eiseipeh poi, asei khoh pentah khat eiseipeh hinte, aman hitia eiseipeh chu. Haosa ho chu ipi naga hil nam kati le, chagate ho neh ding chu lahpeh tahiuvin kahin ti e, ati chu na. Ijat in athu chu ngai ding um kahepoi. Tuni kasei nom chu ipi ham, Habakkuk khang jong hi achen achai vang chu ahepouve. Ahivanga hiche alekhabu hi sim leu chun thil vang hi ache dan adih poi ti kimu thei chu na. Hichun Pakai, hiche ho pi kamu, kamu, kamu jeng ding ham? Kahung tao le le neidonbut lou abangin, imacha kikhelna ding aumpoi, ipi ham Pakai hiche kamu, kamu jeng e ati chu na. Ahile tuni Habakkuk lekhabu achaina lang ve leu chun thil kidang tah um chu. Thilsoh chun alungthim suna jeng jongle, aman jong athoh phah ichan ham khat chu um tei ding ahi. Vaihomna adihlou teng le athoh lou chamal um ji lou ahi. Mi nei jou hon, ahi kati chu athunei hon, papsetna hinkho ahin man teng uleh, athoh lou chamal um ji lou ahi jeh chun, Habakkuk jeng hin jong hin thoh khamset chu ana mu ding ahi. Ahivangin, Habakkuk lekhabu achaina ve leu chun, tuchan a, akhang khang a, Pathen chaten akilhamon nau, abang khat chu min che asimdoh jeh a ana ja, abang khat chu min che asermon na kon a ana ja, abang khat chu ahile amatah in ahin kimudoh a, hiche a kon a apohgih tamtah angah lhah theina, hiche Bible chang a um in, hiche chu bung 3 chang 17 apat 19 hin sim inge. Hitia kisun chu, theichang phung pah hih henlang, lengpi gui a jong aga po hih jongle, olive thing ga louvin um jeng jongle, lou madung jouse imacha gadoh louva aum geiya jong, kelngoi hong sunga kona kelngoi kisugam hih hen, bongkul sunga jong bong beihel jeng jongle, kei vang, ahin ti tan a, kei vang, Pakai a kipah jing ingting, eihuhhingpa Pathen a kakipah ding ahi. Pathen, Pakai kitipa chu kathahatna pang ahin, aman kakengphang teni jong sakhipi ho kengtin tobangin eisempeh e. Hitihin mun sang laiya jong eichop lesah thei in ahi. Eihuhhingpa Pathen a kipa ding kahi. Kei vang Pakai a kipa jing ingting. Satan in alo di. Ijakai akichai nunga jong, ajou ajou isei toh hung kibang tai na. Job jong chu athil jouse amang tan ahi. Athil jouse amang tan ahi. Abei tan ahi. Achapate sagi achanu thum jong nikhat in abei tai. Ahivang Job in ipi asei heu chu la na. Habakkuk in. Hiche mama chu. Kum tamtah nungin hiche chu ahin phongdoh in ahi. Hiche Bible chai tuni chana, tahsan chate kilhamonna. Pathen, mi lungsetna le ngailutna bei theilou hechen hon. Hiche a in kipa thu sei thotho e. Vetang o, Job a toh athusim chu hung kibang bang e. Theichang phungpa hi henlang. Lengpi gui a jong aga pou hih jongle, olive thing ga louvin um jeng jongle, lou madung jouse imacha gadoh louva aum geiya jong, kelngoi hong sunga kona kelngoi kisugam hihen, bongkul sunga jong bong ho chu beihel jeng ta jongle, kei vang, kei vang ti chu na. Hiche chu kilah u. Hiche chu kimelchih u. Kei vang Pakai a kipa jing ingting ti chu na. Hiche chu i tahsan nau practical a, i tahsan nau phondohna le i tahsan nau puhdohna chu ahi. Hichan geiya Pakai in ahin patep ho vang chu sang chu sang tai. Ahivanga koi ho ham khat a di bou na koi lou di, nang chan ding na koi ngai e. Ajeh chu Pakai a dinga gal joute iti ho hi na. Leiset chunga ho toh kibah louna tamtah um ahi. Pakai na nai laise na, Pakai na nai laise chun, hiche jona chu na chan ding ahi. Athupi mong mong e, hiche jong hi. I thupi u chu, Satan in jong alona jeh ahet lou ho. Achaina sei nge. New Testament khat bou kahin lhengdoh in. Stephen na ngaito kha jiuve. Stephen hinkho hi achom dan in a, achom dan. Ahinkho chu achom in, hiche sanga chom jo cheh chu, lhagao a akalsongna lampi achom in e. Hoilaiya ana pengthah ham ti jong chu detail a kisei poi. Pentecost nikho a pengthah khat ana hi dem. Ajeh chu, hiche New Testament Church kiti tahsan cha masa ho hiche Pentecost na pengthah ho chu ana hiuvin. Mi 3000 ho lah a chu ana pang ahi dem. Ahin hiche Stephen hi matah in mi melhet ahung hi in. Solchahte Natoh lekhabu chu veleu chun, bung 6-na chun, Pakai Jesu hin tahsan chu mi ahung pun cheh cheh phat u chun, amaho chu solchah ho mopohna hung um angai in, anu apan ahin nodoh ho loi, ipi ipi a Jesu ahin jui jal uva, a in a um thei talou jong chu um in, hiche ho hi houbung te mopohna ana hi in. Hiche a chun houbung mipite ho, anei jou jep ho hin, anei ho chu ahin choi uva, solchah ho khophang bul a chu ahin koi jiuva, hiche chu ahomdoh jiu ahin. Hiche dinga hi solchah ho aboi boi chu hung dih talou jeh a chu, keihon taona toh, athu natohna kakimanchah theina diu atiuvin. Hiche a kisaboi talou ding, hiche a boi ding chu atiuvin, upa sagi ahin lhengdoh un, deacon iti ho hiche chu in, seven deacons. Hiche ho lah a, a list a chun number 1 a chun, bung 6 chang 5-na, Solchahte Natoh, bung 6 chang 5-na chu imu uvin. Hiche thu a chun mi jouse chu alunglhai un, tahsan le Lhagao Thenga dimset, Stephen, tengle Philip, Prochorus, Nicanor, Timon, chutile Parmenas, tengle Antioch khua kona Nicolaus ti ho chu ahin lhengdoh chu a number 1 chu Stephen ahi. A qualification i vet na le ana sa mong mong in, ana sa mong mong e. Hiche chu ipi a seiphat chang, Lhagao le chihna dimset atiu ahi. Hiche la chun Stephen chu list a number 1 a hung um in ahi. Hiche Stephen hi kidang tah in bung 7-na chun thusei in ahung pang in ahi. Hiche bung 7-na thu asei hi ve leu chun, Stephen in a Pathen thu ahet dan in a, a Pathen thu het dan dan hi vel khat mong mong ana sim ti mu u. Stephen thusei hi chomcha khat asei, ki record ahi vanga chu sao tah a cover in ahi. A Pathen thu hi ahen a lom lom e na. Chuche chu lainat tah a ana sei chu, lainat tah a ana sei. Golhang hi nalai ding ginchat um ahin. Akum jong hiche athi a hi kum 29 bou ahi nalai in ahi. Thu ahin sei lai khun, thungai ho chu alunghang mama jeng tauvin. Ipi a imu chu, thu chu cheng ajah tauvin, alungchang kikaldoh abang jeng un, aha agoikhum un ahi. Ahin chua chun ahung kipat tauvin, ahin kaidoh un, songa ahin sep tauvin ahi. Aman Stephen itiham chulai tah chun, lhagao a adimsen in, van lam aven, Pathen loupi le Pathen khut jet lama Jesu adin amui ati. Topic dang a jong che kajeh lut kha ahi, ajeh chu che thu hin kalungthim hi alu behseh jeh in, kaimat theina mun mun a chun che thu hi kajaosah ji ahi. Stephen hi ve u, songa ase lai khun hoilang avet a, chunglang aven ahi. Chunglang avet le ipi amu a, Pa jet lama Pakai Jesu ana din chu amun ahi. Pa jet lama Pakai Jesu din chu amun ahi. Che Pakai Jesu din chu amu tah jeh chun, imacha che songa kisena chu, tholelna pao ocheng jong aging poi. Lhasetna ocheng jong aging poi. Ahilouleh lung nopmona o jong aging pon ahi. Ngailutna in adim in. Che chu tuni isumil lou ding kadei chu, Stephen, hiche a ati le gal jou thei ham iti a le, avetna dih chu. Tuni nahet ding chu, eiho jong na, i Christian hinkho uva hin, adeh a Pakai ding kimangcha nom a, Pakai ding tong nom ho, ihet diu chu, ihinkho uva hin, songa eikisep ji ahi. Songa nang jong nakise kha ta am? Housetna song, seisetna song, mudana song, ahilouleh hotna song, langbolna song, suhminset guna song, tahsan cha, na Pakai a dinga nadindet pou ahile nakisep teitei ding ahi. Gaso dinga nakipatna, Pakai a dinga amanchai thei dinga nang kipatna ahile nakisep teitei ding ahi. Ahile tobanga songa nakise lai chun, navetna adih pou le naboi lou ding ahi. Stephen hi kangaito ji chu, Stephen hin songa sep ho chu vele, alhasetna khamtah munte. O, nang lom lom, kei eisep dinga nahung kipat jeng am ati ding um ve ta o. Amel het jong um ve ta. O, nang lom lom in neisei jeng ham. Nang lom lom in, nang lom lom ati ding um ding chu na. Ahivang Stephen in cheu chu khatcha amu pon ahi. Ajeh chu avet lou jeh ahi. Nang jong nakise teng le, min nasei ji ding ahin. Nasei teng le, van lam avet le, ama thohna ho chu ve jou louva ding hinte, tina Pathen thu seiyun asei jiu hi kilom kasan ahi. Teng le Stephen cheni a chun, ase lih diu, martyr a thi ding, New Testament martyr masapen hung hi ding a chun, ahung thi ding chu, Pakai jong ahet hita ding ahi na, chei chun Pakai ana ding ahi kiti chu na, Pakai ana ding, ana welcome ding a Pakai ana ding ahi, ti ahi, Stephen. Tuni hin, asena hi, asep te hi, itobang tam jong tam untin, hetkhahsa tam untin, ahivang Stephen in avetna adih jeh in aboi poi. Che sang sang a chun achaina gah ve utin. A Pakai avet jui jong abangin, a Pakai in abol dan chet chun abol in ahi. Khat chu ipi ham, Pakai Jesun cross a akikhetbeh lai chun, He Pa, nakhut a kalhagao kapedoh tai atin. Stephen in, Pakai Jesu, kalhagao latan atin ahi. Tele Pakai in, che masanga chun ataona chu ipi ham, He Pa, amaho ngaidam in atin. Stephen in chea hin ipi ham asei. Hiche chonsetna hi amaho min in sun hih in ngaidam agah thumpeh chu na. Galjou sanga galjou jo. Ahi kit tan ahi na, galjou sang galjou jo. Hichu tunin sopite, che hopi hi Satan in i alo chom ding, alona jeh umlou ahi na, min a Pathen u dettah kitudet jeng uve. Akim avel koima chan ave tapoi. Hitobang galjou ho hin avetnau dih ahi na. Hitobang galjou ho hin Pakai lam ave uvin na. Pakai lam bou avet jeh u chun galjona achan uve. Pathen in athutheng bonchauva din phatthei eiboh pi tauhen.